Berlix'e hoş geldiniz arkadaşlar. Ne yapıyoruz bugün Onur? Bize ne anlatacaksın? Bugün belgesel kıvamında Berlin Duvarı'nın tarihini ele alacağız. Ve nereden başladık bugün? Bugün Brandenburger Tor'dan başladık. Neden Berlin Duvarı'nı anlatıyoruz? Öncelikle bu zamana kadar Berlin'de yaşamamıza rağmen size farklı şehirlerden seslendik. Farklı şehirleri gezdik. Yaşadığımız yeri hiç çekmedik. Evet, yaşadığımız yeri çekmediğimiz için burayla alakalı da Berlin'i size tanıtmak istedik. Şu anki dünyanın mevcut içinde bulunduğu durum nedeniyle buradan başlamanın daha mantıklı olduğunu düşündük. Çünkü Avrupa'da sağ yükseliyor, Amerika'da Trump etkisi, Türkiye'deki baskıcı Hiç rejim. koalisyon yapmayacağım diyen partilerin koalisyon olma ihtimali evet, konuşuluyor geçen mesela. hafta CDU'nun Hristiyan Demokrat Parti'nin AfD ile yani Nazi devamı parti ile birlikte bir anayasayı, bir tasarıyı meclisten geçirmesi çok konuşuldu. Hala konuşuluyor. Hatta şu an biz bunu çekerken meclisin önünde bir etkinlik var, bir demo var ve buna itiraz ediyor insanlar ya da buna kızıyorlar. O yüzden gelin hep birlikte tekrar bir o günlere gidelim. İnsanlar neler yaşadılar, nelere itiraz ettiler ya da bundan nasıl etkilendiler? Belki günümüzü anlamak için, daha iyi anlamak Geriye ve bazı dönüp hataları bakmak. yapmamak için bu bizim için bir ayna olabilir. Ve sadece buradan başlıyoruz. İlerleyen zamanlarda da Berlin'le alakalı hem daha eğlenceli içeriklerimiz olacak hem de tarihine daha da detaylı iniyor olacağız. Şimdi başlayalım Onur Bey. Bu arada burada şunu çok fazla görebilirsiniz. Birçok insan ilk Berlin'e geldiğinde ilk geldikleri turistik rotada burası oluyor. Evet ve buradan fotoğraf çekiyorlar. Kalabalıklıktan da anlayabilirsiniz. Sayın besmenler açar mısınız kapıyı? Sayın bezmenler lütfen açar mısınız efendim kapıyı? Postan vlogumuzda da görmüşsünüzdür izleyenler. İzlemediyseniz de buradan izleyebilirsiniz. Postan vlogumuzda bahsetmiştik. Bu kazanan güçlerin toplantısı, Almanya'yı bölme toplantısı Potsdam'da yapıldı. Ve orada Almanya 4 parçaya bölündü. Bu parçalar Doğu Almanya ve gene Berlin'de de Doğu Berlin ve batıda da Fransızların, İngilizlerin ve Amerikalıların bölgesi olacak şekilde ayrıldı. Bundan tabii ki de başkent Berlin'de nasibini aldı. 1949 yılında 1961 yılına kadar aslında bir duvardan söz edemezdik. Ama şöyle düşünebilirsiniz. Bir anda aynı şehirde yaşayan insanlar farklı ülkelerde oldular. Yani ayrılmış oldular. Bizim İstanbul gibi düşünün. Asya kıtasında ve Avrupa kıtasında yaşayan insanlar aslında birden iki farklı devlette yaşar oldular. Doğu ve Batı Berlin için söylüyorum. Ve bu aslında zaten bir şok etkisi yaratmıştı. Üzerine Doğu Berlin'in ya da Doğu rejiminin sosyalist ve daha baskıcı rejimden kaçan insanlar belli bir süre sonra. Ve bu sayı yaklaşık 3 milyona çıktı 1961 yılına kadar. Bundan kaçtıkça insanlar bu rejimden bu sefer bu göçler Doğu Berlin tarafını çok rahatsız etmişti. Bu yüzden çeşitli şeylere başvurdular. İlk başta geçişler yasaklanmaya çalışıldı. Bu çok mümkün değildi. Şu an arkamda gördüğünüz klasik bildiğiniz Checkpoint Charlie. Aslında bu şuradan geliyor. Farklı yerlerde gümrük yerleri gibi düşünün. Kontrol noktaları var. Bu Amerikan tarafındaki kontrol noktası ve A, B, C kontrol noktaları olarak bu C kontrol noktası ve hani Amerikalıların o şeyleri vardır ya Alfa, Beta, Charlie. Oradan alıyor ismini. Charlie kontrol noktası. Ve tam arkasında hemen bir müze de var. Oradan da aslında buraya gelirseniz duvarın tarihiyle alakalı daha detaylı bilgilendirme alabilirsiniz. İstersen oraya da şöyle bir çekelim. Daha yakınlaşırız da şimdi. Ama burada da aslında tarihi ve zaman çizelgesi var. Yani ne zaman ne olduğu, hangi toplantının yapıldığı ve haritalarıyla birlikte aslında anlatılıyor. Yani Berlin'in nereden kaça bölündüğü ve bunun nasıl paylaşıldığı, Berlin'in nasıl paylaşıldığı, nerelerde kontrol noktaları olduğunu da aynı şekilde buradan açık hava müzesi gibi yerden görebilirsiniz. Evet, burada da mesela gene o dönemlerden fotoğraflar var. Doğu askerlerinin geçmeye çalışanlara karşı bariyeri diyeyim ya da engellemeye çalışması. Bu şekilde. Böyle gel istersen bir de. Şimdi şuradan bir tarihe gidelim, geçmişe gidelim. Bu taraf Rusya tarafı, ya Rusya demeyelim, Doğu Berlin tarafı, Sovyet tarafı. Bu tarafta Batı Berlin tarafı. Gördüğünüz gibi yani o McDonald's büyük ihtimal 60-70 yıldır orada. KFC, McDonald's. Aslında işte olay buydu. Doğu'nun içe kapanıklığı ve baskıcı rejimine karşı elindeki Batı, elindeki bütün silahları, bütün pazarlama unsurlarını, bütün araçları kullanıyordu ve muz yiyemeyen bir Sovyet ya da sosyalist halk, burger'a aç kalan artık böyle hani Ya da ne olduğunu bilmeyen, yeni doğan çocuklar vardı ve ona çünkü. ulaşmak isteyen, ona çok cazip gelen, her şeyin artık cazip gelmeye başladığı çünkü yasaklandığı için, yasak olduğu için, ulaşamadığı için her şeyin cazip gelmeye başladığı bir dönem ve Batı'nın da bunu bu şekilde yani sınırın burası olduğunu düşünürsek bu şekildeki reklamlarla da çok güzel kullandığı, elindeki araçları çok güzel pazarladığı da bir dönem gene.
Kapitalismus. Kapitalizmin, sosyalizmi yendiği sokak diyebiliriz burası için. Bu arada evet, burada daha öncesinde sadece halkların toplanması değil, yani insanların toplanması değil, birçok da silahlı çatışmalarında olduğu, bastırmak zorunda kaldıkları bir... Aslında şöyle diyebiliriz, hani burası şey değil böyle. Burada bir kontrol noktası var. Doğu Berlin'in kontrol noktası buradan yaklaşık 100 metre ötede. Burada çeşitli yerler, işte bariyerler, araçlar böyle çize çize geçiyorlar, ediyorlar. Ciddi anlamda şey yani. Hani Sonra bu kontrol noktasına geliyorsunuz öyle bir 2 aslında. metrelik bir kontrol noktası yok yani. Yaklaşık 100 metreye yayılmış ve askerlerin hani birbirini görmediği, sürekli böyle tankların beklediği, sürekli bir hani savaş çıkacak mı pozisyonunda sürekli gergin bir ortam. Hatta burada şöyle bir bilgi de verebilirim. Bunu çok yerde duymamışsınızdır. Berlin neden böyle? Berlin neden şu anki halindenin aslında çok net bir cevabı olabilir. Daha Buraya doğrusu şöyle diyebiliriz. Neden diğer hani Almanya'daki bölgelerden daha farklı? Daha farklı şu şekilde söyleyebiliriz. Bu gerginlik, bu soğuk savaş nedeniyle Batı Almanya'da askerlik mecburiyken Batı Berlin'de askerlik mecburi değildi. Bu şunu sağladı. Antimilitarist, eşcinsel, sanatla uğraşan, savaşmak istemeyen, eline silah almak istemeyen bütün Alman gençleri, hatta bütün Avrupa'daki insanlar Batı Berlin'e göç etmeye başladılar. Ve bu 50 yılın sonunda gelinen noktada burayı bir sanat şehri, burayı farklı olduğu için diğer yerlerde yadırganan, yargılanan insanların toplanma alanı yaptı. Bu da aslında Berlin'i oluşturdu. Yani aslında kültürel olarak evrimleşmesini sağladı. Evet, yani bu olay askeri zaten burada, çünkü sürekli o dönemde yaşayan insanlar sürekli aslında bir savaşın ortasında oldukları için, sürekli bir gerginliğin ortasında oldukları için, sürekli savaş ihtimali olduğu için burada yaşayan insanların artık bunalıp da burayı terk etmemesi için o dönemki hükümet diyeyim ya da burayı yöneten güçler burada yaşayan insanların askerlikten muaf olması gerektiğine karar verdiler ve o da aslında bugünkü Berlin'i yarattı. Yani bu karar Berlin'in şu andaki kültürel dokusunu yarattı. Bordo rejimine karşı protestoların başladığı dönemi gösteriyor ve gerçek resimlerde var. Aynı şekilde tankların bu şekilde sınırda beklemesi de sürekli bir savaş. Evet, o da zaten tankların konumlanması da 1961 yılında başlıyor. Zaten o aynı yılda da gördüğünüz gibi sıkı rejimin yükselmesiyle. Şuradan gösterebiliriz arkadaşlar, demin bahsettiğim şeyi. Böyle düşünebilirsiniz yani, böyle bir sınır. Şurası checkpoint pardon böyle şurada. geçile Evet. buraya gidiliyor. Böyle bir sınır güvenliğinden bahsediyoruz. Şu önemli bence, bunları da göster. Berlin krizi zaten 55-61 arasında zaten sürüyordu ama aslında bu tankların yerleşmesi ve Berlin'deki büyük değişim aslında artık Berlin Duvarı'nın oluşturulmasıyla başlıyor 61'de. Demin bahsettiğimiz şekliyle gördüğünüz gibi burası sınır güvenliği. Yani karşılıklı 2 tane asker var ve geçişleri kontrol ediyorlar değil. Bakın burası Ost. Daha çok Yazıyor zaten. Şurası demin gördüğünüz batı tarafı. West. Burada bariyerler var. Burada taşlar var. Araçların geçişi sürekli kontrol ediliyor. Burada herhangi bir yapı yok. Burada Doğu Berlin tarafı ve burada yaklaşık 100 metrelik bir sınırdan bahsediyoruz. Bu Berlin'in hali, Berlin'in yapısı. Doğu Berlin burası. Rusya'nın, daha doğrusu Sovyetlerin, sosyalistlerin hegemonyasında olan Doğu Berlin burası. Batı Berlin'de 3 parçaya bölünmüş halde. Fransız bölgesi yukarıda, İngiliz bölgesi ortada kalıyor ve Amerikan bölgesi de güney tarafında kalıyor. Bu arada arkadaşlar şöyle de bir şey ekleyelim. Bizim yaşadığımız yer Sovyet bölümünde kalıyor Tabii ve buradayız. evet, Weissensee'de kalıyoruz ve evlerin yapısı bile hala Sovyet Rusya, tarzı. daha Şipanda'ya gittiğinizde, işte ne bileyim Batı'ya gittiğinizde de daha Batı tarzında gerçekten mimari evler buluyorsunuz. mimari de değişiyor. Bizim evlerimiz daha böyle hani blok blok aynı evleri yapalım da insanlar rahat rahat otursunlar Evet. evleri. Diğer taraf daha çok tekli binalar şeklinde aynen evler. öyle. Hani Türkiye'den örnek verirsek yani bir ev 7 daire şeklinde. arada Bizim bunda- evler daha yatay ve bir girdiğin zaman 50 daire var şeklinde. Bunu söylemek istedim ben çünkü ilerleyen videolarda Batı Berlin'i ayrı geziyor olacağız, Doğu'yu Doğu Berlin'i geziyor ayrı olacağız. geziyor olacağız. Aynen. Burada ev bakan arkadaşlarımıza da yardımcı olmak Aynen için. öyle. Burası Berlin'di. Berlin burasıydı. Buradan çıktığınız anda yani Batı'nın da sınırları bittiği anda aslında tekrar Doğu'nun sınırları başlıyor. İşte aslında Batı Berlin böyle bir kıskaca alınmıştı. Ya da Batı Berlin Doğu'nun içerisinde bir noktaydı aslında. Ve gene burası Doğu Berlin, Doğu Almanya bu sefer. Burası İngiliz bölgesi, burası Amerikan bölgesi Evet. ve maviler de Fransız bölgesi. Yani bölünen sadece Berlin değil arkadaşlar. Biz Berlin'de olduğumuz için Berlin Duvarı'nı anlatıyoruz. Ama aslında bütün Almanya bölünmüş. Tabii
bölünmüştü. aslında şöyle, yani bütün Almanya bölünmüştü. Bunun bölgeler olduğuna bakmayın. Evet, bu ülkeler burayı daha çok sömürüyor ya da kontrol ediyordu ama aslında Almanya ikiye bölünmüştü. Evet. Yani Amerikalılar, Fransızlar ve İngilizler müttefik olduğu için burası Batı Almanya olarak geçiyordu. Burası da Doğu. karşısında bir Rus Evet. şeyi olarak, Sovyet ya da sosyalist rejimi olarak burası Doğu Berlin olarak geçiyordu. Videonun girişinde bahsettiğimiz Potsdam konferansı da aslında bu. Yani Almanya'yı nasıl bölüşeceğiz? Şimdi ne olacak sorusunun cevabı şurada gördüğünüz Churchill'i. 1945'te 1945 yılında Potsdam'da bu konferans yapılıyor ve aynen bu şekilde gördüğünüz gibi Amerikan Başkanı Truman, Winston Churchill. ve Stalin'le birlikte. Evet, Cecilienhof Palace'da Potsdam bloğumuzdan görmüşsünüzdür orada. Ve daha sonrasındaki olay da aslında artık ilk Berlin krizi başlıyor. Yani size burada 3 saat sürebilir anlatmamız ama bence önemli olan noktaya geldiğimizde yavaş yavaş işler karışmaya, halk toplanmaya başlıyor. Evet, çünkü aslında şöyle bir durum var. Ortaya Nazi'den kurtulan bir dünya var ve iki tarafta demin gördüğünüz gibi yüzler gülüyor. İki tarafta bunu kutluyor aslında. Burada bir sorun yok bir şey paylaşılırken ama belli bir süreden sonra iş çığırından çıkıyor. Çünkü Rusya'nın ilerlemesi ya da Sovyetlerin ilerlemesi Balkanlarda devam ediyor. Rejimler değişiyor. Bu arada arkada da şu şekilde gösterebiliriz aslında. Polonya, Ungarn, aynı şekilde Aynen. Macaristan birçok uprising oluyor. Birçok Evet, birçok Balkan ülkesi ya da bu taraftaki yani Almanya'nın doğusundaki ülkeler teker teker Sovyet rejimine ya da sosyalist rejimlere katıldığı için bu Batı'yı rahatsız ediyor ve yavaş yavaş İkinci Berlin krizi başlıyor evet, arkadaşlar. yani kışkırtmalar başlıyor, işte önlemler alınıyor, tanklar, gerginlikler vesaire, bütün bu süreç aslında 55 ile 61 yılında 2. Berlin krizi olarak geçiyor. Bu arada silah taşımak da yasak arkadaşlar. Burası hediyelik dükkanı. Aynı zamanda taşlar da satılıyor Berlin duvarından. Geldiğiniz zaman, buraya ziyaret ettiğiniz zaman da herkes, bütün buraya gelen YouTuber'ların da söylediği üzere biz de söylemezsek olmaz. Buraya ilk geldiğimde ben de buradan bir duvar parçası almışım. Biraz pahalı ama yani küçücük taş gerçekten 15 euro falan ama ne bileyim işte. Tarihten bir parça alırsanız alabilirsiniz. Bahsettiklerim müze burası işte. Maya Museum diye geçiyor. Geldiğiniz zaman duvarla alakalı bütün tarihi bilgileri bulabiliyorsunuz ve daha çok resim inceleme fırsatınız oluyor. Hangi insanlar buradaydı falan diye de yazıyor. Mesela Kennedy'nin özel resimleri falan var. Bu arada çok çekelim adam baktık. Bakacaksınız müzeye bilet alın girin. Bakın işte bahsettiğim taş. Onur ya. Buraya ilk iş görüşmesine geldiğinde o 20 euroyu verip bana bu taşı aldın ya. Teşekkür ederim. Ama bunlar küçük, bunlar o kadar pahalı değil. Sen büyüklerden aldın. Şöyle arkadaki aynen, onlar biraz daha 20 euro şunlar. Şu mesela 25 euro şuradaki taş. Aynen. Bak şurada. Sonra ne mi oldu? Sonra Doğu Berlin, Batı Berlin'in etrafına bu duvarlar örmeye başladı. Doğu Berlin, Doğu Almanya ya da bu göçü durdurabilmek için çeşitli yollara başvurdu. Önce çitle başladılar, çit çektiler. Burada yavaş yavaş evrim sürecini de göreceğiz ama şuradan şey yapabilirsiniz. İnsanları durdurmayınca bu çitler duvar örmeye başladılar. Artık öyle bir noktaya geldi ki bu duvarlar. Bakın burada görmeyi engelleyici platformlar var. Burası doğu tarafı. Ondan sonra burada Araçlar araçla giremesi. geçmeyi engelleyici bloklar var. Burada gözlem kuleleri var. Burada Da vuruyorlardır. askerlere vur emri veriliyor. Yani hiç şeye gerek yok. Direkt vuruyorlar buraya gireni. Burada çitler var. Üzerine burada da duvar var. Yani aslında tam bir cidden koridor yapmışlar. Şu an tam arkamda bu bölgeyi görüyorsunuz. Şu en büyük duvar Burası aynı arkadaşlar. zamanda, evet, burası aynı zamanda Nordbahnhof durağı. Berlin'de hemen Friedrichstrasse'nin 2 durak üzerinde Nordbahnhof durağından indiğiniz anda, tren garının istasyonuna indiğiniz anda burası Berlin Duvarı anıtı diye geçiyor ve burada bütün bu süreci görebiliyorsunuz. Bazı yerlerde duvarı yıkmışlar ya da yıkılan duvarların yerine bu direkleri dikmişler. Sınır Nerede belli devam olması ettiğini için. görsünler diye. Karşı taraf batı tarafı, Batı Berlin. Şu an biz Doğu Berlin'in içerisindeyiz. Bu arada bakın arkadaşlar burada da planlamaları var. Bayağı oturup planlamışlar. 1983 yılında başlamışlar bu arada. Evet. Planlamaya da. 1900 kaç yılında? 1983'te şurada şey yazıyor bak. 1983 yılında bu haldeymiş artık. Evet. Mayınlar vesaire. Şimdi hepsini size göstereceğiz. Bunlar da artık yeri olmayan, sökülen o duvarın parçaları. Geldiğinizde görebilirsiniz.
Demin gördüğünüz gibi 1983 yılına ait planları gördünüz demin. Aslında 1961 yılında yapılmaya başlandı ama 1961 yılında çitler çekilmeye başlandı. Ondan sonra yavaş yavaş duvar örülmeye başlandı ama bunlar hep böyle daha bel hizasında ya da insan boyunda duvarlardı. Sonra rejim kendini geliştirmeye başladı ve cidden bu işe büyük emek, büyük insan gücü ve zaman ve para harcadılar. Bizim bu müzeleri gezerken ve buraları gezerken cidden sorduğumuz soru şuydu. Bu gayreti insanlarınızı mutlu etmek için harcasanız acaba insanlar kaçmak yerine kalmayı denerler miydi? Ve bu soruyu da aslında günümüz zamanı için de sorabiliriz. Tabii ki de evet, yani bütün baskıcı rejimler için aslında. Neden? Yani çünkü günün sonunda o duvar da yıkılıyor. Yaptığınız her şey de aslında boşa gidiyor. Çünkü insanları duvarlarla ya da korkularla, korku duvarlarıyla bir yere kadar zapt edebilirsiniz ve sonunda bütün duvarlarınız yıkılıyor. Buradaki olayımız da gene şu. En son artık son hali. Bu delik ne işe yarıyor peki? Her tarafta kontrol noktası yok ya da her taraf böyle belki bu derece böyle didik didik kontrol edilmiyordur. Hani doğu tarafındaki askerler tarafından diyeyim. Yani başka şeyle kullanılma hali de vardır ama genelde bu tarz yerlerde bu askeriyenin, yani şu an Doğu Berlin sınırları içerisindeyiz ve askeri bölgedeyiz aslında. Bir sonraki duvara kadar aslında askeri bölgedeyiz. Ondan sonra Doğu Berlin'in sınırı başlıyor ve bunlar genelde askerlerin Batı Berlin'i kontrol noktaları. Aha. Yani Doğu Berlin askerlerinin Batı'yı, hani duvarın arkasında ne olduğunu görmek için Evet, baktıkları anladım. yerler. Bu arada- Aynı zamanda buralarda kuleler var. Gene kontrol kuleleri var. Gene ışıklar var. Yer altında ışıklandırmalar var. Belli bölgelerde mayınlar var. Bariyerler var ve burası için cidden bu bölge için özellikle cidden biraz kan dondurucu olarak nitelendiriyorum ben. Nokta ise hemen şu arkasının, yani bariyer olarak yaptıkları yerin, duvarın arkası hemen yaşam bölgesine, Doğu Berlin için yaşam bölgesinin başladığı yerin ilk yeri aslında mezarlık. Evet. Yani insanların şöyle bir düşünün, kapatın gözlerinizi ve hayal edin. İnsanların önce mezarlıktan geçmeleri gerekiyor. Mezarlıktan geçiyorlar. Ondan sonra karanlık şeyde ışığa ve askerlerin o şeylerine yakalanmadan bir 100 kişilik grubun geçtiğini düşünün. Bariyerlerden atlayıp koşarak buraya geçmeye çalışıyorlar. Ve geçerken zaten buraya gelene kadar Ya belki vuruluyorlar ya mayın patlıyor. mayın patlıyor, köpek saldırıyor, Evet. 50 kişi 60 kişi ölüyor. Ondan sonra işte atlamaya çalışıyor ediyorlar. Belki o 100 kişiden 10 kişi başarılı oluyor ve 90 kişi burada ölüyor. İnsanlar bunu neden yapıyorlar? Gene işte 100 kişilik ya da gruplar halinde kaçmaya çalışıyorlar. Çünkü insanlar da o 100 kişiden 10 kişi olarak bu duvarı geçmeye çalışıyor. Mesela Yani 10 şey kişi, var, çok yani %10 ilginç. ihtimalle bu duvarı Örnek geçmeye veriyorum, çalışıyorlar. anne çocuk duvardan geçmeye çalışıyor. Anne geçiyor, çocuk içeride kalıyor ya da çocuk çıkıyor, anne Aynen içeride öyle. kalıyor. Evet. Gerçekten. İstersen şu anıta bakalım Evet. hemen gel. Bu arada kesmeden önce arkadaşlar duvarların boyları da değişiyor. Onur'un dediği gibi bu en uzun ama 3.6 metre bu. iki insan üst üste çıktığında da ona göre test etmişler diye hatırlıyorum. 3.6 metre. Orijinal yani Hah. duvar dedikleri, yapabildikleri o Maksimum. şeylerdeki, ana planlarındaki orijinal ya da ideal duvar 3.6 metre. Burada gördüğünüz birçok yüz, birçok sima Berlin duvarında, yani bu duvarı geçmeye çalışırlarken insanların, hayatını kaybeden insanları görüyorsunuz. Bunların en ilgi çekici ya da çarpıcı olanlarından biri de, yani en azından Almanların ismini hala hatırladığı da Peter Fetscher isimli 18 yaşındaki bir genç. 1962 yılında duvarı aşmaya çalışırken vuruluyor. Ancak ölmüyor, yaralanıyor. Ama askerler, yetkililer ve halk ya da hiç kimse ona yardım edemiyor ve saatlerce yerde yatıp can çekişerek ölüyor. Bu da aslında nasıl bir zulüm sisteminin olduğunu gösteriyor. Bu arada zaten hala da gelip de gülünü bırakan birçok insan da görebiliyoruz burada. Sonuç olarak da çünkü bu insanların akrabaları, bu Bakın insanların Çetin Mert çocukları, muhtemelen arkadaşlar Aynen. Türktü mesela. bu insanların akrabaları, bu insanların çocukları, bu insanların torunları, çünkü hala bu topraklarda yaşıyorlar. Bu arada gerçekten burada da gördüğünüz gibi, o yüzden okumanızı öneriyoruz ama mezarlık diye bahsettiğimiz yer tam olarak bu. Bizim şu an girme iznimiz yok ya da giriş noktası yok ama Tam arkamızda kalıyor bu arada. evet, evrak kontrolünü Doğu Berlin'de kalan askerler burada yapıyorlarmış. Bakın yaşlı teyze evrak çıkarmış, mezarın orada. Yani böyle bir, burada da yazdığı gibi the first barriers were set up. Yani ilk Evet, bak, kurulanlar ilk yerler. mesela bak, insan boy şeyinde, yani çok şey değil, yüksek değil ve iş hakları var ama kontrol denetiminde yapılıyor ilk başlarda ve dediği gibi Ece'nin, burası da bu arada Şu an yakından göstermeye biraz çalışırız ama şurası ve burası bir mezarlık komple.
özgürlüğün ne anlama geldiğini öğrendin ve bunu daha fazla unutma. Bu arada arkadaşlar şu halinizden dolayı kusura bakmayın ama aklınızda bulunsun, duvar her zaman aynı kalmıyor. Üzerindeki sanat eserleri değişiyor. O yüzden belli aralıklarla da gelip görebilirsiniz. Duvarın kurbanları sadece Almanlar değildi. Aynı zamanda burada yaşayan farklı uluslardaki insanlardı da, göçmenlerdi de. Onlardan biri de 5 yaşındaki Türk bir çocuktu. Cengaver Katrancı adında. Şu an gene hala Doğu bloğunda, yani Doğu bölgesindeyiz ve karşısı sınır burada ayrılıyor. Şu an East Side Galeri'deyiz. Arkamızda hemen duvar var. Birazdan göreceksiniz de oradaki bu öpüşen adam resimleri, o duvarın boyanan yüzünü göreceksiniz de birazdan, ama size küçük bir hikaye anlatmak istiyorum. Şu arkamda gördüğünüz Janowitzbrücke ve tam şu ışığın olduğu yerlerde, buralarda arkamız hemen Kreuzberg'in başladığı yer olarak geçiyor. Yani Türk Mahallesi. O zamanlar buralar sınır bölgeleri olduğu için, daha ucuza konaklama imkanı olduğu için gelen Türk aileler hep buralarda ilk başlarda konakladılar. Yani en riskli Şimdi bölgelerde en onları değerli. bitiriyorlar. Evet. Şu anda şehrin tam ortası olduğu için de en değerli bölgeler oldu. Burası nehir, aynı zamanda Spree Nehri, aynı zamanda bir sınır çizgisiydi ve duvar hemen arkamızda burada bitiyordu. Ve burada kontrol noktaları vardı. Yine Doğu bölgesinde. Sadece tek bir sorun vardı. Yani tek bir sıkıntı vardı. Batı Berlin'in sınırı karada bitiyordu. Yani nehir Doğu Berlin'e aitti. Aha. Ve burada arkadaşlarıyla oynayan o Türk çocuğu, 5 yaşındaki Türk çocuğu, 1975 yılında oluyor bu. Top suya kaçıyor ve çocuk topu almak için suya girmeye çalışıyor. Yüzme bilmediği için ya da işte biraz açılmak zorunda kaldığı için boğulmaya başlıyor. Batı yetkilileri müdahale edemiyor. Çünkü orası Doğu sınırı, nehir. Doğu sınırı izliyor. Herhangi bir kurtarma operasyonuna girmiyor. Ve herkesin gözü önünde ve herkesin izlediği durumda, kimsenin müdahale edemediği durumda o 5 yaşındaki çocuk, Türk çocuğu boğularak can veriyor. Ve belki de Türk olmayan birçok başka çocuk da. Tabii ki de. Yani Kesinlikle. Ama inanılmaz. bu da gene buradaki göçmenler açısından da başka Önemli bir bir hikaye. trajik bir hikaye. Yani aslında savaşın her türlüsü Herkese, yani şey ayırmadan, herhangi bir siyasi görüş, herhangi bir ırk, dil, din ayırmadan aslında herkesi mağdur ediyor. Herkese zarar veriyor. bugün de biz burada rahatça yürüyebiliyoruz. Anın keyfini çıkarabiliyoruz. Böyle de bir olay işte. Evet arkadaşlar, bu turda bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Çok daha farklı noktalarda hala Berlin Duvarı'nın parçaları var. Çok daha farklı hikayeler de vardır. Ama genel olarak Berlin ve Berlin Duvarı'nın hikayesi bu. Şu an izlediğimiz dünyada, dediğim gibi Amerika'da, Türkiye'de, Avrupa'da olan olaylar bizi tekrardan bunları hatırlamaya ve sizlere bunları hatırlatmaya itti. Umarım Çok daha güzel günler. çok daha güzel günler gelir ya da Umarım. herkes şunun farkında olur, farkına varır tekrardan, tekrar hatırlar. Hiçbir baskı rejimi, hiçbir korku rejimi sonsuza kadar sürmüyor ve günün sonunda insanlar özgürlüklerine kavuşurken bunu yaratanlar ya da buna sebep olanlar da buradaki gibi utanç tablosu şeklinde hatırlanıyor. Görüşmek üzere.